Yo tata lamuka. Yo mama lamuka. Tani ye. Ozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka, tongo etani ye. Ozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka, tongo etani ye. Elenge lamuka. Elenge lamuka. Tani ye. Ozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka, tongo etani ye. Ozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka, tongo etani. Oh, yo tata lamuka. Yo mama lamuka. Tani ye. Ozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka, tongo etani ye. Ozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka, tongo etani. Lamuka, tata, mama, elenge mwasi, mobali. Nzambe asili kosalela biso ngolu ya komona mokolo ya lelo, jeudi 9 juin 2022. Nguya na Nzambe esili komonana, ni wana esika kaka tozali. Ozali kozwa Cantique Ntwadi, telema, sala makasi, tokozwa Cantique Ntwadi numéro 9. Numéro 9, Cantique Ntwadi, Sadila Ngolo, telama, telama, telama. Beto ke kuyimbila na kukembisa Tata Nzambi. Bika twayimbila. Aleluya, amen. Nkunda ye zitisa. Aleluya, amen. O kintwadi tunasa, a mu nkunda Yehova, Nzambi wazangama. Aleluya, amen. Nzambi uyalanga. Aleluya, amen. Yenge kavananga. Aleluya, amen. O luyalu ngunu bwe, o ntoto keti bwe, si ye kayengele. Aleluya, amen. Nkembo kwa Nzambi Se. Aleluya, amen. Kwa mpeve nkembo mpe. Aleluya, amen. Yesu, Yesu, Yimvuluzi, wayiza fwa va nsi, wabedisa mambi. Aleluya, amen. Nzambi tukembela. Aleluya, amen. O Yesu tuzitisa. Aleluya, amen. Mfumu, Mfumu ya nzitusu, Mvuluzi mvu ya mvu, Se, Mwana, Mpeve mpe. Aleluya, amen. Ya longo, ya longo, longo na longo. Bika ntoto ya mvimba kuvewa na nzitusu ya nge, Nzambi ya beto ya kuzangama, yina nge me pesa beto bweso ya kutala nkielo ya bubu yayi. À qui avons notre Dieu que nous devrons rendre honneur, si ce n'est pas à toi, Yahvé notre Père? Nous te disons merci de ce que tu nous as gardés jusqu'à ce temps. Éternel des armées, nous te supplions, Seigneur, de nous pardonner. Nge sukula beto na menga ya Mwana nge Yesu Kristo. Nzambi mosi na mosi, kuvemboka mutindu bamvula ya mpembe. Ni na nzila yina beto me kwisa yadisa nge mbatukulu na nsukunu ya kilokola yayi, bika nge tatamana kuyala, na nge vwanda mantwala. Na nkumbu na nge Yesu, Nzambi ya moyo, beto me lombila mutindu yina. Amen. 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 Batata na bamama, lingomba na Tata Nzambe, mbote na biso. Mbote. Tozali kotelema, mbote lisusu e. Mbote. Mbote diaka. Mbote. Wa façon? Bien. Na Yesu e. Yangalele. Ozala na Amerika, na Océanie, na Australie, na Afrika, na Eropa, na bisika nyonso tozali, na Océanie, bisika nyonso oyo tozali, tolobi na biso, toyaka na biso Malamu. Tika ete Tata Nzambe apambola biso mpe asalela biso ya koleka. Nga nalingi yo, nga nalingi yo, nga nalingi yo, Nkolo na ngai, tala ndenge okomisi nga. Nga nalingi yo, nga nalingi yo, nga nalingi yo, Nkolo na ngai. Tala ndenge okomisi nga, ndeko na nga. Ndeko na nga, tala ndenge nakoma. Ndeko na nga. Ndeko na nga, tala ndenge nakoma. Nga nalingi yo, nga nalingi yo, nga nalingi yo, Nkolo na ngai, tala ndenge okomisi nga. Nga nalingi yo, nga nalingi yo, nga nalingi yo, Nkolo na ngai, tala ndenge okomisi nga. Ndeko na nga, tala ndenge nakoma. Ndeko na nga. Ndeko na ngai, tala ndenge nakoma. Nga naponi yo, nga naponi yo, nga naponi yo, Nkolo na ngai, tala ndenge okomisi nga. Nga naponi yo, nga naponi yo, nga naponi yo, Nkolo na ngai, tala ndenge okomisi nga. Oh, ndeko na nga, ndeko na nga, tala ndenge nakoma. Ndeko na nga. Ndeko na nga, tala ndenge nakoma. Na Yesu. Yangalale. Na ntango oyo tozali kofanda, Mama Lungi azali kobondela, ntango tozali kobelema na koyoka maloba na Nzambe. Ntangu me kulunga Yesu Kristo, yina beto zola kuvanda na insi ya makulu ya nge, ovandisa beto Nzambi mutindu Malia, bika ti mayindu ya beto Tata Nzambi kuvanda ve ntela-ntela. Na kilokola yayi ya Yesu Kristo, bika ti ndinga ya nge kaka fwana kuwakana, mbatukulu ti nsukulu, yala ya nge, twadisa ya nge, sakumuna mambu yayi Nzambi. Samu ti nge kele Nzambi ya lusakumunu, na nkumbu ya Tata, Mwana, Mpeve ya Longo, yina kele Nsadisi, beto me kulomba mutindu yina. Amen. Amen. Mambu ya Nzambi yina beto ke kulongoka na suka yayi, ya kele na nkanda ya Loma, kikapu ya 12, kibuku ya 5 te ya 8. Loma, kikapu ya 12, kibuku ya 5 te ya 8. Romains au chapitre 12, le verset 5 et le verset 8. Du verset 5 jusqu'au verset 8. Romains 12, 5 à 8. Yina beto me tala yawu, beto ke tanga na nkumbu ya Yesu. Ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ, et nous sommes tous membres les uns des autres, puisque nous avons des dons différents, selon la grâce qui nous a été accordée. Que celui qui a le don de prophétiser l'exerce en proportion de la foi. Que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Et celui qui exhorte à l'exhortation. Que celui qui donne le fasse avec libéralité. Que celui qui préside le fasse avec zèle. Que celui qui pratique la miséricorde le fasse avec joie. Parole du Seigneur. Amen. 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 Itu ya diambu yina beto ke na yawu na lumingu yayi, l'Église, corps de Jésus-Christ. Lingomba nzoto na Yesu Kristo, dibundu ikele nzutu ya Yesu Kristo. Batata na bamama, depuis lundi, ba me bangula beto yina kele dibundu. Mutindu beto me kutuba ni dikabu ya balongo. Mais na kati ya dibundu yina, ya kele na yina ke na kuchapeauter, ya kele na yina kele chapeau, ya kele na yina ke na kugouverner dibundu. Ni yina beto me kutuba ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Ya ke ni pasteur ve, ya ke ni évangéliste ve, ya kele ve X ni ki tata Nkengi, mama Nkengi, mais dibundu kele dibundu ya Yesu Kristo. Il est la tête de l'église. Mais sans aller plus loin, on a déjà écouté les définitions. Beto zola tuba kwani mutindu ya, mutindu Paulo ke na kubambula moyo na dibundu ya Loma, mutindu ba fwana kusadila, mutindu bawu ikele, ba kele mingi, mais ba ke na kuformer kaka nzutu mosi, ba ke na kuformer kaka, banani yina kele mingi, c'est des chrétiens, les chrétiens de Rome, ils sont nombreux, mais l'apôtre Paul les fait connaître tels qu'ils sont nombreux, mais ils forment qu'un seul corps. Ba kele paquet, mais ba ke na kuvukisa kaka nzutu mosi. E kinama na kinama kele na rôle ya yandi na kati ya nzutu yina. E mutindu yandi me kutubila: ainsi nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ, et nous sommes tous membres les uns des autres. Les uns les autres, nous sommes membres. Et donc, parmi les membres, il n'y a pas un seul membre qui va dire qu'il est plus l'autre. Parce que même dans la bouche, la langue ne peut pas dire qu'il est plus que les dents, qu'il est plus que les yeux, qu'il, non. Donc, na kati kuna même ce qu'il y a, les membres que nous avons dans le corps, il n'y a pas un seul membre qui va dire qu'il est plus que, le pied ne peut pas dire qu'il est plus que les bras, ou bien que le ventre ne peut pas dire qu'il est plus que les pieds. Non, nyonso ya biteni ya nzoto oyo tozali na yango, ezali nde ba membre na kati ya nzoto ya Yesu Kristo. Moto na moto azali na rôle na ye. Moto na moto azali na rôle na ye. Parce que libumu akoki kozala, mais soki makolo mazali te, libumu okoki kokoma, okoki kokende te. Et donc, soki na nyonso, donc, nyonso wana rôle na rôle ya kinama na kati ya nzutu, ya kele nkindi na yau, ya kele nkindi na yau. Même quand le pied est touché, le bras, c'est-à-dire automatiquement, les bras sont secoués et c'est tout le corps qui va sentir cette douleur parce qu'il y a le pied qui est secoué, il y a le pied qui est amputé. Et donc nous voyons le corps, ya ke vwanda diaka normal ve, le corps va se présenter avec défaut parce qu'il y a déjà un membre qui est amputé, il y a déjà un membre esili kolongwa. Et donc ni yina membre, biteni ya nzoto oyo tozali na yango na kati ya nzoto na Yesu Kristo, ezali na rôle na yango, ezali na rôle na yango. Ni wana l'apôtre Paul nde azali komema l'église, les fidèles de Rome, na kozala nde na kati ya bomoko, na kozala nde na kati ya bomoko. Lokola asili koloba ke moto na moto asili koyamba likabo na ye, bamosusu nde ya prophétie, basala yango nde esengeli, bamosusu nde na kati ya ministère ya enseignement, asala yango lokola esengeli, bamosusu nde na kati ya ministère, na kati ya likabo nde ya kokabola miséricorde, basala yango na kati ya esengo, enseignement avec zèle qu'ils doivent enseigner. Et donc, nyonso wana, toloba te parce que il a le don d'enseigner, il est plus que l'autre, il est plus que le prophète, il est plus que, lokola tosili koyeba, celui qui a le don de la miséricorde. Et donc, même parmi ces dons-là, ezali kosalema pour l'édification du corps de Christ, pour l'édification de ce service que le Seigneur a donné à son église. Et donc, ni wana, salela monkayulu oyo Nzambe asili kopesa na yo. Nge sadila don yina Nzambe me pesa na nge. Kusadila yau na kati ya lunangu ve, na kati ya orgueil ve, mais sadila yau mutindu Nzambe me pesila nge yau. Mutindu Nzambe me pesila nge yau. Ne te pense pas que tu es plus que les autres. Soki tosaleli lolenge ya kotala ke toleki bandeko, attention, bila mosi keba. Attention, bila mosi keba. Tosalela yango lokola Nzambe asili kopesa biso likabo wana. Beto sadila nkayulu yina mutindu Nzambe me pesila beto yau. Mutindu Nzambe me pesila beto beto ya, que ça soit sur la prophétie, parce que babantu mingi ke na kutalaka mutindu ba prophète na dibundu ba me kulutila ba pasteur, ou bien que ba pasteur me kulutila. Non, nyonso ya nge vwanda pasteur, prophète, chantre, mutindu me beto nyonso beto kele bisadi na kati ya nzutu to na kati ya diyinza. Beto nyonso kele binama na kati ya nzutu ya Yesu Kristo. Kinama me kulutila kele ve. Il n'y a pas de ceux qui ont, nous pouvons dire, un balai magique pour dire que lui, il est au-dessus, lui, c'est la tête des autres. Non, bien-aimés, nous tous, nous sommes serviteurs. Nous tous, nous sommes membres dans ce corps du Christ. Et la tête, c'est le Christ, lui qui est le chef. Yesu kele ni mfumu ya dibundu. Yesu kele ni mfumu ya dibundu. Yandi kele ni mfumu ya dibundu. Bikeno mosi kilokola ya impeve. Tatamana kubambula beto mambu ya, na beto kukota na kukitumpidika ve, mais totalela kaka nde Tata Nzambe. Totala nde kaka Tata Nzambe. Bamilongi lusala mu kintwadi e. Bamimbikudi lusala mu kintwadi. Oh, mu kiyenge kia Mfumu eto Yesu. E mu zola kwa Mfumu eto Yesu. E mu zole. E mu zole. E mu zole. Ah, e mu zola tuna monana ese. E mu zole. E mu zole. Oh, e mu zole. Ah, e mu zola tuna monana ese. E bamilongi lusala mu kintwadi e. Badibundu lusala mu kintwadi. Oh, mu kiyenge kia Mfumu eto Yesu. E mu zola kwa Mfumu eto Yesu. Oh, e mu zole. E mu zole. E mu zole. Ah, e mu zola tuna monana ese. E mu zole. E mu zole. Ah, e mu zole. Ah, e mu zola tuna monana ese. Amen. Amen. Na ntangu yayi mutindu beto me kuzaba lumingu nyonso yayi, beto ke na kusambila samu na babana ya beto ya fioti na ya kukula. Et donc kifulu ina beto ikele, batata na bamama, bayina beto lenda lenda na kufukama, beto ke kufukama. Kifulu nge ikele, nge ke na babana ina ke na kwenda na l'école, nge ke na babana me kumaka ba brigands, bana oyo ozali ko maîtriser lisusu te. E na ntango oyo, tokobondela mpo na bango. Ebele ya bamama bazali konionga mpo na ba comportement oyo esili kokota na bana na biso, oyo ezali kotungisa. Bamosusu bakoma bantango nyonso, bakombo ekoma kuna na PSP, ekoma kuna na tribunal, mpo na ba gaffes, makambo mabe oyo bana bazali kosala. Mais na ntango oyo, tokopesa bana na biso na maboko ya Tata Nzambe. E tokobondela mpe mpo na bana oyo bazali na kati ya banc ya ba études, baoyo bakosala ba examen d'État. Nzambe akoba kosunga ba composition ya lolenge na lolenge, ngolu to miracle na Nzambe emonana. Et donc esika ozali tata, mama, nde ozali kolela, kobondela mpo na bana, mopepe oyo moyini alingi atelemisa mpo na bana ezala nul et sans effet. Nzambe nde alongola nyonso wana. Molimo na Nzambe alongola nyonso oyo moyini alingi aprogrammer mpo na bana. Nge Mfumu ke na mazulu, tala beto ke na kudila nge. Kotila beto na ntima, katula yimbi, vedisa beto. Nge Mfumu ke na mazulu, tala beto ke na kudila nge. Kotila beto na ntima, katula yimbi, vedisa. Oh, oh, nge Mfumu, nge Mfumu, tala beto ke na kudila, ke na kudila. Sadisa beto. Na zimpasi ya ntoto. O nge Mfumu. Nge Mfumu. Tala beto ke na kuzila. Kuzila. Sadisa beto na zimpasi ya ntoto. Mfumu, mu ke landa nge, ata na mpasi, ata na lufwa. Mu ke sadila nge, o ntangu nyonso mwinina. O nge Mfumu. Nge Mfumu. Tala beto ke na kuzila. Kuzila. Sadisa beto na zimpasi ya ntoto. Yina mu ke na kusambila na babana yina ke na kusala ba examens d'État. Yina mu ke na kuyekola babana na maboko ya Tata Nzambi na kitembo yina mutantu izola kutelemisa samu na babana ya beto na manima, mu ke tuba amen ve. Kisielo na Nzambi Mama Longi ke tatamana kuyekola na babana nyonso yina bampeve ya butetu me kukota, Nzambi kutula kizunu. Diaka Nzambi ya beto, nge ke Tata lulendo, nge me kuzaba mutindu beto me kufukama beto ba parents, na kuyekola Tata Nzambi. Babana nyonso yina ke na kusala ba examens d'État. Babana nyonso yina ke na kusala ba composition de passage. Babana nyonso, mutindu nge me kuzabila Tata, beto me kwisa yekola bana maboko na nge. Ba récompense vwanda imbi ve, mais beto zola tala que récompense vwanda ya mbote. Mutindu nge ke Nzambi yina me kuzodila beto mbote. Tala babana ya beto, sadisa bawu, tunga na twadisa bawu. Na kilokola ya beto ke na kuzonza, nge me kuzaba tout ce que le diable a programmé. Mais Éternel, nous voulons que tu puisses déprogrammer cela. Yahweh notre Dieu, sur les vents sataniques, Éternel, les vents des épidémies, les vents des maladies compliquées, au niveau, Yahweh notre Dieu, de cette couche juvénale, au niveau de cette couche de la jeunesse, Yahweh notre Dieu, qui sont les pasteurs de demain, qui sont les évangélistes de demain, qui sont les docteurs, les enseignants de demain, Éternel des armées. Ni yina beto me kwisa fukimina nge, kuyekodila bawu na maboko na nge Nzambi, to kuyekola, Tata beto Nzambi, na kutuba kitembo yina, bika nge wangula, nge katula ya kwenda ntama. E na nzila yina, mutindu mambu beto me kwisa kuwa, Tata, tunga beto na kati ya zola, tunga beto na kati ya zola na dibundu ya kulutila minkayulu kuvwanda ve, mais tula beto na kati ya zola, mutindu nge ke Nzambi ya zola, mutindu nge ke Nzambi kuzola bayina nyonso ke na kusambila nge, ba kutungama na kati ya zola, mutindu nge Tata, Mwana, Mpeve ya Longo, beno ke na bumosi, e olingi mpe Nzambe, biso mpe tozala lolenge wana. Sunga, pambola na kombo na yo. Na makedika nyonso, Yave Nzambi, na ntangu yayi beto ke na kuyalisa nge babana. O Tata, babana kele dikabu ya nge, beto kele kaka bandiesi Yesu Kristo na kusansa babana. Ni na ntangu yayi, Mfumu, beto ke na kupesa bawu na maboko ya nge Yesu Kristo. Babana me kuma na itu ngolo. Ba ke na kuwa diaka ve, Tata Nzambi, na ba parents ke na kuzonza. O babana ya nkaka, Tata Nzambi, me kuma ntela ntela. Kukwenda makwenda kwenda, Yesu Kristo. Ba ke na kuyidika bamambu yina ke na kunyongisa ba parents. Bankaka ke na kufwa bampangi, Yesu Kristo. Bankumbu me kuchanger, to ba me kupesa bawu bankumbu ya nkaka, Tata Nzambi, bakuluna. O Mfumu, na kilokola yayi, sadisa babana beto, Mfumu. Keba babana beto, Yesu Kristo, na banzila yina me kufwanakana ve, Tata. Na ntangu yayi ba parents, Yesu Kristo, ba me kukota na mpasi, ba ke na kunyonga, sambu ti, Tata, babana ke na kuwa ve. Ba ya nkaka, Tata Nzambi, kima bayinzo. O Yesu, na kilokola yayi, kote bawu ikele, Yave Nzambi, bika ti nge vutula bawu kote bavandaka. Bika, Tata Nzambi, nge toucher bantima, Yesu Kristo, ya babana beto to bantwenia na kilokola yayi, Nzambi. Kuwa bidilu ya beto, Mfumu, kubika beto ve, kubika babana beto ve, Tata Nzambi. Sambu ti babana yina, Yesu Kristo, kele dikabu ya mbasi, bayina ke kusambidila nge, bayina ke kuzitisa nkumbu ya nge na kilokola yayi, Nzambi. Twadisa babana, keba babana, tabila babana, sambu ti nkumbu ya nge ke kukemboswa. Wila beto, Tata, mutindu kele zola na lemvo ya nge, beto me kulomba. Amen. Amen. Ka nge na wo, Nga ko musamu ne, kadi mpeve Tata ikutwasanga. E ka nge na wo, nga ko musamu ne, kadi mpeve Tata ikutwasanga. Oh, mwendo kaka ngina kwendanga. E mu nza ya mvimba ngina samuna, kadi mpeve Tata ikutwasanga. Oh, mwendo kaka ngina kwendanga. Mu nza ya mvimba ngina samuna, kadi mpeve Tata ikutwasanga. Diaka Tata beto Nzambi, beto me kwisa yekola nge départ ya paroisse nyonso ya Mayangi, kuna na Mayama, Tata Nzambi. Nge me kuzaba date du 14 au 17 ya va notre Dieu juillet, beto me yadisa nge ntangu yina. Bika nge teki na mantwala. Nge me zaba na kati ya ba préparatifs yina beto ikele. Mais Nzambi Tata mana kusala, na nge twadisa. Na beto me zimbana ve na kuyadisa nge bwala ya beto. Nge me kuzaba temps électoral, Tata Nzambi, yina ke na kufinama. Mais bika nge Tata mana tula kizunu, nyonso kuluta na kati ya kizunu na nge. Nzambi ya moyo, beto me yekola nyonso na maboko na nge. O ni yina Nzambi, na manima mpe tabila ba inzo ya beto, tabila ba makanda ya beto, bika Nzambi ya beto ya moyo, nge Tata mana twadisa na kuvunga na nkumbu na nge beto me sambila. Amen. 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 Batata na bamama, nsangu mosi kaka ke na beto. Mayangi ya tiya, mayangi. Tiya, tiya. Mayama ya moto, mayama. Tiya, tiya. Donc, tozali na retraite oyo paroisse ya Mayangi ya kokende kuna na Mayama, na Mayama, na date ya du 14 au 17 juillet. Ni wana tozali kobongama malembe malembe, Nzambe akoba kosunga, akoba kopesa biso ya koleka, to kosalela biso ya koleka. Na nzela wana mpe semaine oyo nyonso tobanda kobondela depuis lundi na likambo oyo etali bana na biso, kobondela mpo na bango, mpo na mopepe, parce que moyini asi alingi atelemisa mopepe oyo elingi emema kufa na kati ya bana na biso. Ni wana bisika nyonso ba parents totelema na kobondela, totelema na ko, ezala sujet na biso bantango nyonso. Matondi, bolekisa ntonga malamu, journée malamu, moko moko katikati na biso. Nzambe akoba kosunga. Tika ete toyamba mapamboli na Nkolo. Tika ete ngolu na Nzambe oyo eleki bangolu nyonso ekoba kopambola mpe kosunga bino banda lelo tii suka ekeke. Lingomba na Nzambe, bokende to bozala na kati ya kimia na Nkolo. Amen. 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 Kilumbu ya mbote na beto nyonso. Et donc, na kokila ya beto ke vwanda diaka na culte ya beto ya enseignement ya kokila comme d'habitude. Merci, Nzambe azala na bino nyonso. Merci beaucoup.